Miyamul. Masikibonye abantu miyamul. Yangu masigezi oye. Abayiboli balema. Mwachire ku chicheki. Bono entegete ngoko exercise kebegeke. Kera mbwate chiwodi chinyinge. Aze toko genda na rule basi machoge na chira kugenda ndego chinyacheki magena ngenda naende mpoka kyogo achari naende wodi sane lere toko na chicheki asa abana ba form what form 1 abana form 1 na abande vocational nchiro ngo yana ni vocational 40 abana 40 nkonyora bale kibesa bawukira vocational training so iwana ini kabere abana ba form 3 form 4 mbanyolte chicheki kyabo kero mwemsie osekere ward inyete chimilioni renga isano chie basari nkaruororo nkaenda na milioni 27 kiri ward ekero na jeto obisi na nyote nga ali monyerero monyerero ward asiga bana yange ya nkuru ward ya yemebwate milioni 98 togocha ward ya basi boitangane gaiga nkanyora ebwate chi milioni sane mochio ogende machoge basi ose basi machoge koruka chache talita chache seite ya machoge ekaiwa chi milioni 14 chio haki ntoke andre gusingo kole binte kamne uka make sure nga three ward ya nyore 27 million na ni kiro montara nyaro karaki for benefit gekero na chaga iga kinde na sure ngaras mangena ne check ya ban obviously ane ne represented obviously kandi no MCA nazo no gotunyo obviously obviously ne rego tunyo kono MCA na ward admin kibesa tokwenda na lero ostwenda na second phase amalita ya bana ibons no bakorebeki no alema milioni 70 ngapi milioni 77 for form 1 na vocational training center.